Dyn ni fel menywod yn cael ein dysgu be i wneud a be i ddim i wneud. So os ti'n mynd allan ar noson allan, dwi wastad yn gwisgo trainers rhag ofn bod rhywbeth yn digwydd ar y braid i'r redeg. Haia, enw fi di Alys a fi'n gwybod be bynnag fi'n gweud yn y fideo yma, bydd llawer o fenywod yn unieithu dy fi. Haia, fi yw Harry a dwi ddim yn teimlo'n saff o ddydd i ddydd fel menyw. Helo, enw fi yw Tirion a dyn ni'n gwybod not all men, ond y problem yw dyn ni jyst ddim yn gwybod parau. Fi rili ddim yn hoffi'r phrase na, not all men. Mae hwnna'n just load o rubbish, it is all men. Mae pawb yn rhan o'r gymdeithas, felly mae pawb yn rhan o'r problem, a mae angen i bawb fod yn rhan o'r ateb, y solution. Fi'n gwybod mae'r digwyddiadau yma'n digwydd i bechgyn fyd a dynion fyd, ond yn anffodus menywod yw'r targed fan hyn, a yn y byd mae heddiw nhw sy'n cael eu targedu'r fwyaf. Hyd yn oed os ydych chi'n dyn sydd yn parchu menywod, yn gweld ni fel hafal, yn beth i wneud yn rhywbeth anaddas neu fel yn rhywbeth dylech chi ddim di wneud, chi'n benefito o'r system yma sydd yn gymdeithas ni, lle mae dynion yn dod lan ar top. Os bod gen ti bowlen o Skittles a mae rhywun yn rhoi fel 2 Skittle gyda gwenwyn ynddo fe, ti ddim yn mynd i bita'r Skittles oherwydd bod ti ddim yn gwybod pa un sydd gyda gwenwyn ynddo fe. A dyna'r problem yw, dyn ni ddim yn gweud mae pob dyn yn gallu gwneud y pethau yma, dyn ni jyst yn gweud os mae'n digwydd, dyn ni ddim yn gwybod os bod e'n person da neu ddrwg. Cyn i fi mynd allan, fi yn becso'n be fi'n wisgo, achos mae yn cael effaith ar y noson, ar bobl, ar fi. Sa'n siŵr ffrog mae pobl yn mynd i be mae pobl yn mynd i meddwl, be mae pobl yn mynd i wneud, bechgyn yn enwedig. Weithiau ni'n rhannu location ni dyn gilydd. Yfed, ar y foment, na i ddim yfed wrth i fi mynd mas, jyst rhag ofn, bod mae rhywbeth yn digwydd, enghraifft sbeicio ag ati. Mae lot o ddynion wedi dechrau poeni'n fwy nawr, oherwydd bod e hefyd yn digwydd i ddynion. Mae lot fwy o bobl yn ymwybodol amdano fe ac yn meddwl, actually, mae hwn yn really odd. A ni fel, dyn ni'n gwybod, dyn ni fod yn siarad am hwn am 3 flynedd, ond diolch am nawr fod yn rhan o'r trafodaeth. Mae dynion yn neud i fi deimlo fel bod dim hawliau da fi weithiau. Mae'n digwydd yn eitha aml, dwi jyst yn cael dynion yn cyffwrdd fi mewn ffordd a llefydd fi ddim eisiau neb i cyffwrdd â fi. Na, falle pam sa'n joio mynd mas cymaint pryd mae dynion o amgylch. Dim ond nawr fi'n edrych nôl nes i sylwi faint o'r anghyfforddus o'n i'n twmlo a faint o bethau oedd yn anghywir be digwyddodd i fi. Os mae rhywbeth yn eich teimlo'n anghyfforddus, chi'n anghyfforddus. Mae'n dibynnu ar unigolyn. Alle rhywun wneud sylwad i fi a na i just beth bynnag mae'n iawn, mae di meddwi beth bynnag, ond alle rhywun arall cymryd e'n rili bersonol, alle fe gael effaith yn nhw yn ffordd hollol wahanol. Mae wedi digwydd i fi'n eitha ddiweddar. Nath rhywun ar y stryd gofyn fi allan ac yn nes i gweud, na, diolch, dwi ddim yn nabod ti. A nath nhw parhau gofyn i fi a peidio gadael i fi mynd heibio. Mae plant yn gwybod be i wneud a be ddim i wneud. Felly sa'n siŵr pam yn union bod pobl ddim yn gwybod os mae rhywun gweud na, mae'n meddwl na. Fi'n credu mae yna gwahaniaeth enfawr achos fi'n gweld lot o fenywod oedran mam fi sy'n dal yn gweld fel form of flattery neu yn gweld fel rhywbeth dda. A sa'n gallu baio nhw achos fi'n deall sut mae fe'n teimlo, catcalling a stwff ma. Fi'n cofio sut mae fe'n teimlo, cyn nes i sylwi bod e ddim actually yn flattering. Fi'n cofio, os o'n i'n mynd mas, o'n i ddim yn cael rhyw dyn yn gweiddi ato ni, o'n i fel, oh my god, sa'n edrych yn good heddi de, fel, mae outfit fi, gwallt fi, make-up fi, sa'n edrych yn good heddi de. Na beth o'n i'n teimlo pob tro. Diwrnod o blaen cerdded nôl o darlith, sa'n gwybod hanner 10 yn y bore neu be bynnag, joggers, hoodie, a sylwad o ryw ddyn ar y stryd, a mae eisiau neud chi meddwl beth oedd y pwynt o hwnna. Hyd yn oed yn joggers a hoodie, o'n i'n rili meddwl oedd e'n pathetic, hollol pathetic afresymol. Llynedd o'n i'n cerdded trwy Beauty Park ac oedd yna 2 ddyn yn trio gweiddi arna i, trio wneud yn siŵr bod fi'n cerdded tuag atyn nhw. O'n i'n gallu clywed o'n nhw dal yn gweiddi arna i ac yn gweiddi pethau ac yn gweud pethau fel oh well, we can get all the money for you ac yn gweud pethau really odd ar pethau o'n i heb clywed o'r blaen. Es i lan i grŵp o merched ac yn fyddwn fel o'n i'n nabod nhw, gweud, oh hiya, how are you, blah, blah, blah.
Ac i fod yn deg i'r merched, nhw'n gwybod yn syth beth oedd yn mynd ymlaen. Ers blwyddyn diwetha ac ers cyfnod Sarah Efrod, a sy'n mynd yn nesaf, pob dim sydd wedi digwydd, mae'n teimlo lot gwaith nag oedd e. Sa'i byth rili teimlo'n saff, ond yn ddiweddar, dwi ddim yn teimlo'n saff o gwbl, a dwi'n meddwl ddwywaith pan mae bobl yn gofyn fi i mynd allan ar nosweithio allan fel. Fi mo gath y stori na lot fwy o sylw achos oedd y dyn na lladd hi'n oedd e'n heddlu. Eto, oedd hwnna di sioco fi falle hyd yn oed yn llai, achos o sioc mae dyn yn defnyddio i pŵer ar lles ei hun, a mae fe'n defnyddio i pŵer yn erbyn fenyw fel, mae pethau fel wedi bod yn digwydd am flynyddoedd, ond wrth gwrs mae fe'n dim ond yn peth da bod y stori wedi cael cymaint o sylw a cymaint o drafodaeth o amgylchau. Nath hi ddim byd yn anghywir, nath hi wneud pob dim bod ni'n cael yn dysgu i wneud. Oedd hi'n gwisgo trainers, oedd hi'n cerdded adre yn ffordd saff. Oedd hi'n wneud yn siŵr bod hi'n galw boyfriend hi. Oedd heddlu wedi dod at hi ac oedd hi'n meddwl oedd hi'n saff gyda'r heddlu. A dwi'n meddwl mae hynny sydd wedi sbarduno o'r holl drafodaeth yw oherwydd does yna ddim reswm, does yna ddim ffordd gall pobl sy'n anghytuno gyda'r hyn bod ni'n gweud i anghytuno gyda be nath ddigwydd i hi. Fi'n credu mae angen i ni shifto'r ffocysiad na i'r dynion, i bechgyn a phobl ifanc, i addysgu nhw bod dim gwahaniaeth rhwng ni fath o beth, bod angen i ni trin yn gilydd yn hafal ac yn y blaen. Mae'n digon hawdd i sefyll yn ôl a gweud dim fi yw'r problem oherwydd bod ddim fi sy'n gwneud y pethau yma. Ond os nad ydych ti'n gweud wrth y ffrindiau, actually na, mae'r pethau bod ti'n gwneud hefyd yn mynd i wneud broblem i bobl eraill, dio ddim yn mynd i newid o gwbl.